Hello, jotono lamsok haino kwtal video, hwnkhe tini ang phatsa video swnamjak, kunu setup bo kwrwi, ang haino bacha twi swnamkha video, tamni hwnkhe ang onek important tongkha swnamnani video. Ani kaisa viewers, bo ani subscriber rok saimanya, subscriber nukna tobo ani video naio hwnkhe bo haiya da, view khaio hwnkhe bo subscribe khaijak uansuk hwnkhe bo ano bar bar swngo, YouTube Studio twi, YT Studio twi thumbnail rwi maya wng tongkha hinwi. Hwnkhe abo to thumbnail rwi maya wngnani to kok kwrwi, haiya da, amo kunu amo hai wngnani kok kwrwi, thumbnail rwi se mano abo, hwnkhe kaisa chance tongo rwi maya wngnani, amo jodi nini channel verify khaijakya hwnkhe abo rwi maya. Hwnkhe bahai khe verify khainai, abo ang next video o sanai nokno channel kaisa verify khaina nango account, nokno nokni YouTube channel no account no verify khaina, amo bahai khe verify khainai ang next video o sanai, tabuk ang saimanya, kisa dophra kaphra bachai video khairwma se. Abo hai, hwnkhe obono nwng ang bai contact khaina muchungkha khe, a viewers ang bai contact khaina muchungkha khe norok ani Facebook search khaidi Sanjoy Tiprasa hinwi. O YouTube channel ni bumung no rwjak, tei o YouTube channel ni photo no rwjak, ani profile bo rwjak, hwnkhe bumung bo obo no rwjak. Norok Facebook o thangwi search khaidi Sanjoy Tiprasa hinwi, hwnkhe a jaga o no ano photo rok hodi, screenshot rok hodi, tamo problem, bebak sadi, full detail sadi, hwnkhe ang next video o abono solve khainani chesta khainai. Hwnkhe jodi verify wngya khungkha hwnkhe ang amo verify bahai khe khai ang next video o sanai. Hwnkhe thumbnail to kunu dino YT Studio o rwi maya wngna kok kwrwi, tamni hwnkha hwnkhe rwi mano amo jeswk phano ekmatro ekta chance tongo, account verify khaijakya hwnkhe rwi maya wngo. Hwnkhe ang jotono problem solve khainai, nwng ang bai contact khaidi, Facebook o thangwi nwng search khaidi ani bumung no, hwnkhe nwng mannai, ano photo rok hodi tei nini problem sadi ta. Hwnkhe tini bai amswkno malai next video o, hwnkhe phai tongo daktino video kaham kaham, support khai tongdi, haikheno subscribe khaidi. Till then.